Mag-hello ka sa mga tao sa Pilipinas. Dali. But I really want to eat. Dali mo na. Hello po. Mana may magkantay. Ay, sabihin mo, hello po. Mana may magkantay. Hello. Ako po. Si. Sabihin na. Pangalan mo. Kayla. And now how old are you? 5. Okay. Hi everybody. Hello, Zaira. Ay, ito naman. Zaira. Zaira Tine. Kailan ko may banana? Hey, see what the tree is? Zaira, how old are you now? What's that? You know how much I like you. 9 months. Look But what I don't have that. I know. But Zaira, I gonna remove my purse. Mag-record na yan kanina? Oh, the one. Nga kanire ko. Give me a smartphone. That's okay, can you start? I don't want it. Ito po si Wendilo. Stop. Ay, naku, dami. Si Wendell po yan. Asawa ko. I like it. Stop. Giling-giling. Kaya natin kung nakita mo sila. Igiling mo hanggat kaya ng buto. Dali. Sige, pakita mo Giling-giling. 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 Giling-giling ng matuna. Huwag naman. Giling-giling. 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 Mata nila ay lumawa. Giling-giling. Wala tayo. Giling-giling. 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 Kaya pagkata mo sila, giling-giling. Dali na. Giling-giling. Giling-giling. Sige na. Sige na. Ano, magsalita ka na. Kamustahin mo. Kumusta ko sa inyo? Kumusta ko dyan? Ito. May gabi oh. Baka araw na. Magandang Baka gawin. araw ko dyan. Magandang araw. Hindi ka po kami nakarating kasi maliit pa po. Paglaki-laki ko na itong mga bata. Uuwi ko kami dyan. Nakalaki ko lang muna itong mga to. Para makita naman nila Pilipinas. Giling-giling. Giling-giling. Giling-giling ng matulang ang taba. Wala na tamang tutunawan sa puro payat ka eh. Giling-giling na. Diyan ang Tagalog. Ayun na. Ay. Ayun, dali sa'yo na. Sa'yo na. Giling-giling. Hindi, Okay, okay. Halika na. You're pretty. maganda. Sexy ka. Giling-giling. Pwede. Dali na. Giling-giling. Dali. Giling. Oh, marami pa na ng trick to. Pakita mo sila ng takya mo. Punch. Dali. Sige, dali. Pakita mo dito. Ayan, dali. Punch. Lakasan mo. Hindi yan ang tinuro ko sa'yo. Halika na. Oh. Sa'yo na daw. Giling mo. Oh, clap your hands. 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 Agiling-giling. Agiling-giling. Igiling mo. Dali na. Agiling-giling. Giling-giling. Giling-giling. Giling mo. Hanggang kaya ng buto. Lalambot yan. Dali na. Agiling-giling. Agiling-giling. Ayun, ayan na. Agiling-giling. Basta lang ko sa inyong lahat. Pasensya na ya kami. May kauli-uling nga ching. Bulilit mi. Uuwi ko kami pagka malaki-laki na itong mga bata. Para makita naman nila ang Pilipinas. Maliit pa ho itong yung pangalawa eh. Pagka malaki-laki na ito, uwi kami lahat. Para magkita-kita naman tayo. Hi, I'm Sharian, daughter of Cita Hernandez, which is probably there. And sorry I can't make it. Don't do a close-up.
Sorry I can't make it, because obviously, you know, I have to work and money. And, yeah, you guys have fun on your reunion, and hello to everybody. I miss all of you. And, Hi, mga kamag-anak, kaibigan, kumare, kumpadre. Ako si Cesar, asawa ni Sita. Happy reunion na lang. Hindi ako nakadalo, kaya pasensya na kayo lahat. Salamat.